Ikikim tah uva ahile, kipatna khat chu ina nei diu tan tin. Chapang cha hijongle lang, ahung gamkun te langa dinga, bepu, tina khat na keima, thu kan don hung pangin kating. Kipatna semin hung pangin kating. Ajou teng le aban ban chu ina che diu tan te. Iti hile, hiche lai muna, ana um den a, khosung mi, chuteng le insung mi te ho jouse. Tun la hiche lai muna, keiho jong kahung kalson uva damtah a kimuto thei jeh uvin. Amasapen in Pathen thangvah in um hen lang abana, ahung gamkun te chengin, hilai a ana um den, insung mite ho kajanau chibai kahin bol soh kei uvin e. Tunia hi amasa ahung kikalson a, hilai a nupate, pute lang hon neina tempeh u, phat le nikho ti ho, hihen lang ipi ding, ipi ding hijongle, hiti ho chu tunia hi kahung, keiho hin kahin konpi u ahi jeng chu ahi mai hi. Hiti ho jouse chu ilhun masang u le ilut masang uvin, keihon ka program u kapat theina diuvin, cha kaki-om uvin, hiche cha chu idon khom diu hin tin. Hiche na ding chun keiho langa thupi pa in, cha donna dinga taona eimanpi uvin tin. Ajou teng le aban chu kahin kilah diu tan te. Eingailu ka Pathen, nalungsetna hi kachang uvin. He Pa, tuni jong phat pha neipeh uva, hiche lai muna kihou thei dinga hinkho le phat pha neipeh jeh uvin, namin kathangvah u ahi. Lungsetna dimset hing jeng ka Pathen, kahung kihounauva Pakai, aphalou ho, ahiloule jat chom chom a boina, Satan natoh neidaldoh peh uvin lang, kipana thanom tah kahung kihou lah theina diuvin, nalhagao vin khat cheh neiumpi uvin tia hichanga chu ihoulimpu Jesu Christa mina kathum ahi. Program diu hi, keiho hung gamkun te in, dan ngaina a chu, tuni nilhah hi kahin kiken kham kham ho chu kahin pohdoh diu ahi. Hiti ho jouse chu kahin chai lam teng ule, i program diu ache ding dan hi, khatna dinga chun hilanga nupate lang hon, achaina lam teng le program khat chu nahon ana la uvin lang, amasa phat a chun keiho program chu hung che masa ta di hen lang. Hile tu chu, ti chu, tun lha, keima ga gel dan le kaga gon dan ahi. Ipi hijongle, iga kihetto thei diuva chun phat masa in jong, bol chu ana kibol thou nan hijongle, avela tun lha masa banga chu, mi jong chu hijat hi kisuhto lou ahi jeh chun, ikihet chil jep kit theina diuvin, keiho hung kalsong ho, tuni nikho a hung cheng cheng ho hi, jing langa hung ding ho chu thil chom ahi tan. Tuni lha hung kalsong ho cheng cheng avel in khat vei, ikihetto theina diuvin hin dindoh sah inge kate. Amasa pen in, kabepa, inneipa hung dingdoh lou phante. Ma, keiho kabepa hi, Mamang dinga pa, abana anu hung ding kit lou. Abana, gang hung ding u apa neo. Ama hi apa lai ti di dan ahi. Abana apa neo pen, pa hung ding ti mo. Ama hi apa neo pen hi to hun to. Aba, kate, kahai le le, abana, apa te la, api pen, chuteng le, keiho langa kona, kahung kalson lou nau, chuteng le gamkun ten ti te la. Haosa theleng a jong kahin kipui u, ti ti tan tin. Apa len pau khat ve hung dingdoh le phante. Ama hi, apa len. Abanin, Pau Thang. Pau Ja Thang. Khat ve hung dingdoh hen o. Ma la he. Chuteng le, abana, ikhat. Mamang dinga, Thanglenmang dinga, ani te lang, te lang a dinga chun, nukhat ve hung dingdoh ti mo. Ama hi ani te ho la len te hin ama jong, tunia hi keiho la hung jao hi. Chuteng le la sopipa ama jong, keiho tunia gamkun te na ama hi hung kalsong hi hung dingdoh. Chuteng le, tuchapu, tubulpa, khat ve hung dingdoh hen o. Abana tucha lama kan kipui be u. Ale mang khat jong ding doh te mo. Ama jong ahi. Ne, ho khat jong ding doh. Ama jong. Keiho thalheng a insung miten kan kipui u chu hi tante. Abana insung langa khu ahile, ka tuchanu a um in. Chuteng le abenu jong khatvei hung dingdoh le phante. Ama hi abenu ti dan ahi. Mi hijat cheng chu tuni nikho ahi. Hiche lai a hi kahung kalson u ahi. Achom lam tah sei dinga chu Mankhum a hung masa ho cheng cheng chu kahi tauvin ahi. Hiche chu tunia kakiphon nau jong hung hi intin. Tun abanin, phat masa a ina kihou nau, chuteng le hilai a nupate, pute in, neina tempi bang gol uva chun, keihon man le mol, hihen lang ipi hon le neina seipi ho chu. Pha ding ham ta chu kahin kiken kham kham u chu kahin so diu, kahin koidoh diu ahin tu ahi. Amasapen a hiche na chungchon a katao nom nau khat chu. Kahin kipoh ho hi pute in, neina tempi u le, neina teppi u, neina seipi bang gol chet uva chu, ahi chetna chu, tute ho hin, kan jo jou lou mai thei u ahin. Amasapen a kahin kikoina chung uva hi, lhasam lheh jong le, hilanga pute in, alhing kham kham ti ding ham, ahi thei kham kham dan a chu, neina gelpi masat uva, neina sanpi masat pen diu ahi ti chu tunin, hung gamkonte langa konin temna le taona kahin nei masapen in ahi. Chapang kihi in. Chapang kihi in, hiti ho hi hoilang lang iti ham. Akihe thei pon. Hijeh chun kan kijih doh ahin tin kan phon ding aban ban a kan sei ding ahin amasa ding anu kha ding jong chu kahe tum pon. Hijongle bolkhel aum kha jongle ana kingai them them mai tau hitin. Tunia keihon neina tempi lou uva kahin kiken u. Amasapen a dingin lutum le laisui. Hiche hi lutum le laisui a dingin kan kiken uvin, abana hi, abana hi, chutoh kan kiken uvin, chuteng le abana da a dinga chun, lom ham lom lou ham chu kahe pouvin, hijongle, ahi kham kham a, da a khel a chun, neilou genthei hahsa kahi jeh uva chun, ada mong mong chu kahol u le, mu jong chu kamu jou hih nauvin, aumna chungchon in jong kanei uvin ajo lou jeh chun hiche khel a ding chun, hiche bel hi kan kipoh tauvin ahi. Chuteng le abana, agen a dingin, agensa a dinga chun, hiche hi, asum a, dangka 70, 70,000 hi agen a dingin kan pouve. Chuteng le abana chu, anungjui dingin asum a dinga chun, Hiche hi tute ho chun amasa chu ni nei tipeh u hin, hiche chu kalhit jou tapouvin. Ngaidam kahin thum uvin, khat le kei hi kahin kipoh uvin ahi. Chuteng le, hiche ho cheng cheng chu ahin, achaina keiya, ameikhai a dingin, sil meikhai, iding ham a dinga chun, hicheng kahin kipoh uvin ahi. Hiche lai insunga kahin so chu hi jeng tahen lang. Hiche tilou jong chun tuni nikho ahin, kahung kalson duh tah ngal ahi jeh in, keihon jong themkhat hilanga, kabe teni ahin, chuteng le benu ahin, tucha teni ahin, insung miho hung kihou khom khom uvin, ponsil themkhat jong kahin pouvin. Hitiho jong chu pehdohna ti ding ham. Kahin nei, kahin kipoh uvin. Hiti ho jong chu ajou lang teng le hiche program pa chu ina che diu hitan tin na. Aban chu tutu a dingin, hilanga pute lang ho ti ding ham nangho hin. Phat chu ipi na gon uva, ipi na bol ding ham ti chu aban chu nahon hin kilah uvin lang. Nahon hung kichai lang teng ule, hiche pon kahin kipoh ho chu, ajou lang teng le, hiche program chu keihon kalah kit diu ahi, ti jong chu kaga sei nom uvin ahi. Hichan chu hitan te, customer pu thei dola, kagel kham kham kahin kipoh, kahin poidoh nau chu hitan. Pathen in damna sangin, ama jong dam kim, kei nang vailut thei uvin. Neite lam jong damin, ana welcome thei uvin. Chua hi damna sang Pathen jal ahi ti hi, Jesu kei din Pathen in pina chang masa hen lang. Kipa umin, kavailhah dungjuiyin, nang vaikun thei uvin, kipa umin. Ahin, tunia kasei nom chu. Mi kokal te nahi uvam, mi phate nahi uvam, ti vetna jong hi, ma na kitum ahi. Gel khel pou tin na. Hijeh chun, tah hi chu, bepan hin chet ta diu, hin chet ta diu. Hiban hin set kati, anu keu ringa. Ana sa nam. Tum lai si jong veu, na vet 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 nin. Koi na mu. Chute, makeup. Chute song na dei lou chu na. Ta kan se na hi. Hoi, hoi, lou pa chu thil chu mi ta. Chute, makeup chu te song. Ton nong ve u. Kei chu nung koi lu ve ring kati. Akila na. Ai, ai, ai. Ni, pa ni. Lungkai lou na sum, asum a hin pu chu sim o. Chi ham. Chu, chu keng ding e na. 70 na. Akim to ba ngai le. Hijeh chun 50 la do. Yo. Khap jan hamo kati hamo. Nang niam pian pian som na nga pi pan na. Ki khama ni. Ko kiti a chu 10. 10. Khat 10. Ko le than than he hi ai vang khat 10 ti ni. Ni sia ji lo. Masa chu, chanu hi nahung thum ahi jeh chun, lai hi dimong in na. Hi dimong in, lai hi kikhom in. Tunia hi, apalin a lha te hi ja chu, apalin in hi nagon u hin na. Ahinla, apalin chun, Langa, sabol ho te toh, boi boi sa hi jeng in, mi husa la, dosan la, thip chan a, i kiu he nom jon te sa la che tau te ti le. Gel khin um po te na. Langa i man. Pa min. Ta, be pa in. An sim le, a sim jo le. 50 chu la doh in lang. 50 chu la doh in lang, nung le in lang. Lakh 1 val ka neh lou diu ahin. Ka lah lou diu ahin. Jo ka sei ma panga chu. Na hun, thupeh banga na hung jeh uva na chung uva ka kipah in. Khat val ka neh lou diu ahin na. Ami chun ya nam khat chun ni lang ange ana ti ta jong la. Ho he. Na ho na lung oi se lu la kiho dinga na. Ka dam nau ahi. Ya chu lakh 1 val ka neh lou diu. 50 chu na nung pi le hi tai. Chu, ni phate de hi ve ti jong a kihe chen ta. Amen. Chule, tu chunga hi apalen in, alhahna ahi, hi nga khu, hi lam kin ngan khu iman diu ahi tan. Malam jouse houin le, palen te in lang iman diu ahi tan, tun lha a la iman na hi, atop na hung hi tan tin na. La khu iman diu ahi chu tuni a hung kikhum ho sese hi. Imacha aphamo umpon, nungle ding umpon, dan dan na kisan kit tauvin te. Hi jong hi in kisanpi intin, somse jong chakeng in kisanpi tauvin tin, lutum lai si chu lai sa ahi tan. Jong cha bona, kisanpi ahi tai. Chu sin mei kha jong chu silu khat a ka kaipi diu ahi tai. Chu chu jing le saba chunga, i chung cho thu hi i sei diu nalai. Tun la i sei diu ahipoi o. Ya na kisanpi u le chu chu ahi tai na. Ti chu ahi chun, lungmong tah in um hitin jing le hin. Ya, mi li li in. Saba in kong i um khom ding o. Haosapa hintin, bepa hintin, an neipa hintin, tubulpa hintin na. Alang alanga mi li li in saba in kong i um khom ding chu lai phat le chun, hiche man hi bepa man kaipi diu ahi tai. Hiche chu i ngai program diu ahi. Inpi sunga na. Hiche chu ahi in chan chu hintin. Tun la an sei ding tampi jong umpoi. Ajeh chu. Neocha khat vah sei be leng. Tu chunga hi gel leu chun, pute hin natoh sang in ati kha mai thei u hin a. Asang poi. Anem lou nem poi. Ka ne vai kha langa hi, jou git te hi, hen deuva kine ahi, ti hi. Ka na sei na ahi. Han jong han, han jong han behseh poi, nem jong nem behseh poi. Bep chan kibol hi ti hin na. No hin no, oi sel ni ba. Kei jong ka lung oi sel ni di hin. Jing le, Lampi khat chu, dia pan ni sim ti tam tin. Pu jong na pu tam sa pu veng e. Pu jong na pu tam sa pu veng e. Chu phat jong jin sei ta ti veng. Ti chuin kin kan sim pen khat chu. Chin sung ni khat nang ka sei na nung ni vin. Meithai chaga te insung khat na jon khau ahi ta jeh chu. Nahon jong lung hin gel uvin lang. Kithu khom hi ti uvin. Ani khu ni le, kijum su na, ahilou le, anta mi sese la im lou na diuvin. Pan la khong mu tu kiti hin na. Nahon jong hi nge, ai na ti uvin. A thu pen po ve. Kipa mi, tun la in. Kisei bang bang jui chat chun. Nahon uvin. Kipa mi, chan chu hin tin. Hi tun la ding hi chan chu hi sa pon hi ti uvin a ban. Naho in a phat chu, an kila kit nung le, phat chai nung sim ta nung ti na. Ti chu hin tin 50 chu theng doh in lang, sim doh in lang be pan 50 chu nung le in lang, la khat la ka la du du hin o. Ti chu, in lang a ko na la la ya hin lang, mi hon, a ta ta ham a ti va jong, mo, ti ho, thungai te ne le na hi hi bam ti la sa na se hin, la khat va le ti la po vi ti chu. Kam chang hi di hi tai o. Chan chu tin si kim la Pakai min ki ngai dong in tin chan chu tan te. Jing a khu sei ding a chu mu le tan na na chu sei ding thang khat um ho sei la le ho te na. Pam he jing in. Tabang phat na hi ti man jam chiang thei lo. Ni min. Thu le pen na kijih khel hi aban i bol thei khat chang lo e. Pathen in khat bu ko la chu. A khonai vop pi uva. Tun ha hi tabang kin le dong te ho. Ka kitepna te ho. Molso thei ni am hi Pathen jal ahi ti. Kan phongdoh nom in, hichun amasapen in i Pa Pathen min kan thangvah e. Chu tham tham thu kisei thei hi e. Hallelujah. Tulha hin lai va lou jin seilou thei chu la hi pon, seite chu la ngai hin tin. Thilthem chunga na kihou nau. Achaina ahi tai na. Jing khu ahi le la. Nangho dinga hi achaina ahi tan, keiho dinga hi phat khat um nalai in. Hijongle tulha a hi, chi insunga dinga mi poimo a kinei si kitaute, alou thei lou. Phat masa chu mi ni ham mi thum ham bou introduce ni kibol le le uva, ina hiu hin tuna kikim dom pen ni u hin na. Hijeh chun ken jong themcha khat, kipana jal in, kaseidoh nom, themkhat keiho langa hung kon ho, kajaokhompi ho, nahon jong ikimel het chilchil diu dei um in na. Hijeh chun themkhat ning kati. Tua sumsim pa chu keima bepa ahi. Nang masat lai uva insung bepa nasei seu chu ahile, mipa bepa ahi na. Tia chu, be jong hi tuchung program a hi ni kanei, kasuhto ahi tan. Insung khat, insung ni chu khat soh, khat ibol doh uvin. Hia chu be ni jong chu be khat soh ding in aum doh tan. Ahia chu keiho dan ahi. Keima bepa hi jing le, an hon ho, chunvai ho, sese avetkol a, mo apoh ding ahi tan. Insung bepa hi le church program langa, insung bepa hung kinei ding ahi a chu. Insung bepa in, ihem seina ni jong le, insung bepa thakhat kahi ve ti chu, ni het diuva kan mo phondoh hi tin na. Chule, inneinu hi la, hetsa soh kei ti tan na. Abana nu hi le, insung benu ma hi kit le. Insung be nu hin, pha e kipa me. Abana hi, nao dinga, angkunte dinga upa pa hi tan na. Abana pa hi, khon tumpi la kipa min te haosapu, ka chenna pau haosapu ahi. Ama chu lou thei lou a, numei khat khat ding hen lang, hung vai lhung ding ahi jong le, haosa het lou a chu, imam thei lou mong ahi a chu. In ha hi kan tia kan ti ahin. Ama nang jaopi jeh uvin chunga kipa thu kan sei in. Chule abana khu, din, na khut tung o. Lang, lang, lang. Ama hi ahile, keima tubul ahi ti ne. Abana khu ahile, keinu Jangel, ka naonu. Thithin dinga aninu ahi tai. Aninu Alimja nu ahi. Chule abana tu hi ahile, na khat tu. Ama hi amasa chu hung ahin na. Kei chunga ka upate mama ahin. Ini sei tauve na. Ahile, abana hi, u Manggin mama hin. Keiho kilap thei masang ahi ama hon va khutui tabang ahilou le, neocha kapha la pat na ama hin. Kan sung pumpi uva hi, vai na pohpi u ahi. Koi koi kahi uvin na. Ama hi kan sung uva le ahen pen jong ahi ta. Ama hin. Thukhoh lakhoh ima uma jong le, ita hi. Ina lunggil jui uva. Kan khu man di dan hoi na chepi, pi jui khat ahi e. Abana, pi pa na, abana hi, pi pa me. Ama hi kei insunga dinga, ko pa pen pen tu tua ka kingai nau ahi tan. Abana teni ho, chu ahile. Jouse jong chu ama chunga kingai khom mama kahi tauve. Ama hi, ko pa pen ahi tan. Ko pa pen u ahi. Chule, khulanga, ka loinu, ding doh la khan te. Kei loinu ahi chu. Abana, ti ting ding doh tin, thangkhat langan. Ama hi, Moreh gam a um, ka naopa, ka pu cha, ka naopa, pasal ni ka nei, ka sopi na. Aneo pa joh ahin, loinu ahi. Ama hi masanga um pa na hi tan. Hilai kin ding ja hi, ti galkai kha hi. Chule ni ni hung ding doh kit o le. Ama khu, ka paneo chanu, ka naonu, alung pen chunga hi. Numei thum ka nei in, khulanga alai lhan mu ahi. Chuchu ahi din. Chule, adang sei la, het diu ahi tan dem min lal. Lo, na mu kha nai lo, na lai ding hi. Chuchu mu pa hi. Chuchu, ha thangkhat. Introduce kibol thei nau hen lang na. Kipah ka sa in. Ti jong le. Masang in jong themcha khat kana sei. Thil u hi, nom dam in bol u ta ti ding jong hithei lou. Hung kigel, hung kigel a le matat ni bol doh tauvin. Keiho jong hin akilou leu lou toh kakilou doh kit tauvin na. Ale lama kagel la kaja jong cha jui. Iti dan a, iti dan a khat na ti jui. Chuchu ahung kha in. Ahivang la Pathen gol khat jong hin tin phat ho chu i vet vet uva le, akitup khat cham talou jeh chu hiche in kah le i kimoh thutu jeng u ahitan. Jong le phat cha Pathen in itobanga kilha thei ding le ipuito thei dinga i koi uva. Aphat le adinmun hoa i ding thei jeh uvin Pathen koma avel vel in kipa thu kan phong in. Chuchu themcha kipana jal a kan sei doh nom ding. Seikhel seival um le kingaidam u te chan chu tante. Chun kilah kit tauvin katin. Kipa um e. Thinglhang tah, lhasam tah a hung vaikon hijongleng lolhing tah le kilom tah a insung mite, pute lang hon neisanpeh jeh uvin. Avel vel in. Ani vei chan nan nachung uva kipa thu kaphong kit uvin ahi. Hiche toh kilhon in tunin keihon, ahung gamkonte ti ding ham keiho in, kipa vetsahna jal in ponsil themthem kahin pouvin hiche ho hi ajou teng le hilanga abenu ahin, chuteng le a inneipi ahin. Amanin silpeh thei thei chu hin silpeh hon in lang. Amani kinganse jong na chapche neo neo in ti ken nan phonpeh hon in kati. Koi koi ham jong chu nangnin hin silpeh peh hon na chu hitante. Hei kimun chai ham ta. Amasapen a dingin Pa Tilthang a palen. Chulanga khong. Ya. Chulanga khong. Abanin Pa Jangkholun insung upa. Abanin insung bepa, hiche insunga bepa. Bepa. Insung bepa, aban a palen bepa hung de. Abana a palen bepa hung ding to. Abana hiche lai insung. Kipa me, hiche lai insunga tubul pa. Hiche lai insunga tubul. Tubul pa hi mun. La thei kan. Ha? Abana a palen dinga tubul pa. A palen tubul. Abana Pa Thangsei, Khotol Haosapu. Apenpi, a upa Lalboi. Lalboi. Ani pa la. Abana anaopa, Pa Hang. Abana anaopa Thangboi. Banpi. Abana Pa Demsei. Koi ala thei mai. Anu nang la piu. An la, an la piu. Abana Nu Haipha anu le. Pe peu. Abana Nu Hainem anu. Anu. Abana Nu Nemhing ani. Ani Nemhing. Abana Nu Lhaijanem ani mama hi. Ani. Abana Pa Demsei loinu. La thei khat in la pi o. Chuteng le, abana Vahboi dinga, a u nu. Vahboi a u nu. Thithem dinga a u nu kati. Anu mama. Abana Lamsi. Anaonu. Chuchu. Sai ta na. Kuya di. Tubul ba cha. Chu khat pen pen in. Tubul ba. Chu ma han. Hepa nang ding chu hi le kilom. Hung ding uva. Hung ding uva. Imagine tin, ipi le, thil in ipi apoh dih dam hijongle ngailutna jal. Chuteng le tuchung dih dih a hi keiho a dinga hi. Nachanu melhoi tah keiho, cha le mou dinga neiphalpeh na jal uva. Keihon kabol thei kham sun u ima hi hijongle, kipa vetsahna hiche ponsil chu kahin bol hamham u thu bou hin, kipa tah in nei insanpeh din temna le taona vel in kanei uvin ahi. Hiche na chung chun ang chu, keiho hin kahung lhun uva hi, hathu hathu a hi kahin gel khom khom uva kahin bol u ahi jeh chun, kihe chinchet lou ahi jeh chun, ahi dinga lom tah, bol dinga lom tah, kana hai kha um jongle, Pathen in min in ana kihe toto tin, kana hai kha tah uva, anunga kakigel doh kha kit nom mai ahijongle, jing nikho lam teng le, nangho program hen lang hi jeng jongle, bol dinga lom tah, kakihai um jongle, kahin kibol kit ni diuvin. Phat jong chu kahin kithum kha u le, nahon jong neina phalpeh diu ahi ti jong chu kahung tao nom uvin ahi. Tunin lha a keihon, ijakai a, custom dol a kahin kipoh ho hihen lang, chuteng le kipana jal a kahin kipoh ho hijongle, program kahin man nau. Hichan chu hin tin. Tun achaina lama dingin, hilanga inneite lang hon, kapa mama hin na, phat jouse kichaina dingin, jan khoi choldona diu jong hitan tin, taona eimanpeh uvin tin, keiho phat chaina jong hin tin, hitante, ti chu kahin seidoh nom in. Nang na man hang dam de. Kipa nge le, taona man. Lungset le ngailutna lungset, hing jing uva jing khel ngailu uva ka Pathen. Hepa, nalungset uva, phat masa phat kana tep ho jouse u sanga phajo le hoija nangman nakhut a neivoppi uva, phat le hun kagel sanga phajo le hoija neidinsah uva, neikichaisah thei kit jeh uvin kakipana min loupi kathangvah uvin ahi. Hepa, sun nilhum keiya neiching bang uva, tujan jan kho keiya neiching uva, jing nikho, kanikho man ding ho jong damsel a kaman thei nau nangin nalhagao in neipuipeh uvin tin kathum katao uvin ahi. Tun lha kakimanchah nauva kaseidoh kaboldoh jouse u, namin loupina hihen lang, nachate dinga kakingailut nau, tua sanga phajo le hoija kakingailut sem nau ahi theina dingin, kabol katoh ho jouse namin loupina phatthei neiboh peh uvin tin, hichengse chu hatchungnung ka Pakai Jesu min a nakoma kathum ahi. Amen. Kabe hung do nang sese nei. Ahoi mo thei tama me. Achu, na, ai khat jong le, lungkhat ko te. Achu, la, welcome. Adang ka bu ko sa, sa, sa. Kilo le kitam dan din. Sa, sa. Hin langa hun an ka mo, betam. Bun se se ka ina. Kana de du ve. Ka hiu to kana mu to. Nu kai ta le ka ta. Nang veo. Atom ngai pian jong ahe ma he. Lim nang mama. Na lo sa nang mama. Mai cha hom nu. Mipi ho, thipin lang. Da, din da ni he nai lam ai ta din na. La ngai mu, cho cho ba sin na rong te o. Yong le ne ne te, te ko ba, ha, te ni yong le. Sin na ngai ta sin sin. Ai, ko ba pa sin. Sin lang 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 ta ko ta ni chin ki wa. Ka program ho, phat masa, kana thum nau le, kana taona bang uva nangman, ka phat te ho, nin puipi uva, damsel a, tin kal phat na jong, chi, tin le dong kan bol nauva, kong lhasang se ho hin, tahsan kong kan um khom diu hin, chi, An kong um khom thei dinga jong hin la damna nei pe jeh uvin ka kipana min loupi ka thangvah uvin ahi. Hepa, i suboi thei ti jouse nangman nei daldoh pi uva hitabang phat phat te ho nei pe jeh uvin avel vel in na koma kipa thu ka seina min loupi ka thangvah kit in ahi. Hepa, kan neh na diuva thing jouse nei daldoh pi uva. Tahsa dam theina hi a, sum ni nung tia, thaje theina le Na phatthei bu, na phatthei na wai ke, na phatthei ni bu. Ka sum. One, two, three. Yeah. Kuchin lang yo. Nga da kyo hai alu chi kai ve. How cute. Nakho min hi sei masa ro. Namin toh nakho min hi sei masa. Lang ve vo. Lam tu mai ve he kan to ha he. Hai. He pa i kiso to kita na. Thuchim bung 16 chang 3na chun, nabolna toh chan chu Pakai a pedoh jingin, chutile nathilgon aboncha lolhing ding ahi. Thuchim sanga Pathen phatthei boh hen lang. Phat phat taona, Pu Tonglun, Chairman. Kakipah uve, ngailutna le khotona dimset a eingailu, lungset ka Pa Pathen, nalungsetna kidang tah neisah uvin. Tuni nikho hin vannoi leiset kivah le boina jat chom chom, thina jat chom chom chu tamtah um ding hijongle, nalungsetna jal a tuni nikho a TZT houbung in program kagon ho, aphat ho mang thei dinga mi tijat nei kaikhom jiuvin kakipah uvin kathangvah uvin ahi. Achomcha kahung manna diuva Pakai nang kalah uva hung jao un lang, thusei ding, lasa ding, conduct ding mipi ho jouse nangin Lhagao Theng a nei umpi uva, kin thempu area pastor pa jong Pakai, boina hahsatna imacha umlouva kin toh ding tham ding ho jouse lhavang tah a sei theina dingin ama jong nangman dinpi dingin nakoma katao uvin ahi. Achomcha hung kimanna diuva sum le pai sum thei ho jouse toh isol khat uva, kagel sang uva hoijo le phajo kaphah nau neichaisah diuvin, kaphah nau le keiho nakhut a hin pelou in, hatchung pen Pakai Jesu mina ka Pathen mina kahung tao ahi. Nina thusei, Palengpa, houbung Local Committee member pa, Pa Tilthang in phat kilah intin, aban ban in chan inte. Kipah e. Pu, ko ni masang in, ko ni tin ko ke, hi ji ji na, ko yang ka tao nung khat chu, tulai khat na hi, mobile atam jo na ko hi ni chu, mobile chu silent ni. Ko ti ka tao na he. Ai, kipah e. Pute kho ahin, hichele, keimaho insung ahin, khosung mi hin, lamtina hung ho. Tuni program lolhinsahna dinga bona kalsong thei a, damna pha ipi ka ti na. Masan Pa Pathen loupina chang hen lang e. Tu chunga hile, kin thempu pa hin, hichele, houbung chairman pa hin, pastor ho hin, hichele upa, hichele lamkai dang dang, ijakai ahung ho, sopi u le nao ahung ho, abon kikaiya, ka ngailutna, ka jana salam kan bol e. Ka seinom khat chu, ahi na e. Kei ahile, ka min Jangphalun ahi. Hithem pa ahile, Jangmang ahi. Keini hi min khat pu kei vang ahi. Hiche chun, kipah e, Tu chunga ka naopa Jangkhomu kei dia nang um ta hi jong le, hiche hi thim hi, ijakai kiti a nang le, keiho insung hi, mi lhasam te kahi uve, hilai a, pute, kei dinga jong ka pu hi, hiche puni te ho hi. Hiche le, amaho jong chu ahi, ka pute ho, eina pu, eina ho uva, minu mipa pha, eisusah u hi, ka gel a le pute chunga achom beh a ka kipana hi le, pu ne. Hi, tu chunga hi, ijakai hi nang le, keiho hi mun chom mun chom a um kei uvin. Imacha kithu thei jong kahi pouvin, toh le tham jong imacha jong, mun chom chom a um kei jin, imacha ka kithu thei pouvin. Hijongle, pute ho hi, hiche le pu nei, adang dang hi, mun chom chom a hon. Keima ho, lhasam lheh um ding, mi mo lheh um ding hijongle. Amaho, mipi jal a hi tu chunga hi, ka program hi lolhing e, kati tai, ka kipah lheh e. Bul a hin nang ijakai thil jouse a jong, eikithopi ho. Hiche le program lolhin na dinga, ihung lim ho, mipi ho, hiche hi keima ho in. Ajeh le, lelhih na ding kiti henlang, hiche le, jui ding kiti henlang le, ka jui bul lou ding ahi, hiche ho a chu, na lungkim lou ding, lungkim lou a na um lou ding, hiche le, hiche ho, phatthei na leh bou diu chu Pathen in, no, phatthei na boh tau hen. Achung uva, na hin nau le nei nau. Tu chunga, hung kal sung jouse, hi program a lolhin sa ahi chun, na chung cheh uva ka kipah in. Ka kipah e ti hiam chu sei be ti in ka ti pouvin, tunia dinga, ka kipana ka hin phonna chu, hichan chu tam ka kipah e. Nunga nung nei va, la chu na sa dingin, ka hin kou e. Numei hinkho hi o lungset um e, kei laisi sung dalha phung dang chang tei ding. Vahchoi la ngaitah eisahpeh u, Vahchoi chunga Pakai min kipa thu iphongin, abana hi isang pehpeh u hitin. Hepina lekha pedohna hi Houbung Secretary a jam houin phat in kilan tin, hi pante. Tunia, chungchang hepina lekha simdoh thei a, pedoh thei dinga phat phai thei a, i Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tunia hi hepina lekha mo bol a kibol a hi ding poi. Phat chan an khat pi khu, houbung notice bohna, ama ajin eina ding chungchang a hi, kichat phat la bou tam sim nung man tiang lekha kitan. Akija poi, hiche jeh a chu, hiche lekha hi ngampi lang kipedoh ahi tiang kaseidoh nom in. Complain bol ding aum pon, complain keiman kamimal a kabol nomna sumsum chu ka it e kati jeng. Hiche bou poi. Kei le, kei le kha, sim katin kasim lou teng le kahin kipoh kai jeng le hin tin. Office of the Tuklou P Bazar, PJTD, Silchar, Songpi Booking Center, Churachandpur, Manipur, 795128, hetpina, seiphatna. Tainithem Haokip hi P Zojang khomi ahi, chule houbung mi hina dimset tahsa le lhagao a houbung toh kalson khom ding ahi. Ama houdan thenga akeng neina ding ahin, houbung dan kel a imacha hinlalna le molphouna atohdoh aumpoi tin houbung in hiche lekha hi kahetpehna thingset kahin peuve. Amaho, Pathen in amaban hinkho panpi jing tahen. Ama houbung report min Thainithem Haokip, apa min le Jangngam Haokip, anu min Thainem Haokip, apen ni 13 lha 1, 1994, atwilut ni 26 lha 2 2012, alutsah pa Reverend Thangkhola Singson, alutna houbung PJTECA Church, Hemlal Haokip Chairman, PJTECA Church, Ramhao Haokip Secretary, PJTECA Church, hichu ama ahin tin, Office of the Tolphei Zojang, P Bazar, PJTECA Church, Songpi Grouping Center, Churachandpur, Manipur, 795128. Houbung hepina, nungah Lhaijabah, alias Vahboi Haokip hi, PJT houbung mi ahi, houbung sunga apoimona chana, tahsa le lhagao lama kimangcha jing ahi. Ama hi nungah Lhainithem Haokip keng neina dinga apalai witness a apanna ding ahi. Imacha hinlalna aneipoi tin houbung in kahepinau thingset kahin peuve. Hemlal Haokip Chairman PJTECA Church, Ramhao Haokip Secretary PJTECA Church. Hichu ahin. Hichu hoa toh hi. Jih jong kijih kha behseh poi, houbung sunga vang tah in aum in ahile. Akijih ding bol a, ahi ding bol a, kijih khalou jong, dihlou maithei, kitoh lou maithei, igel lou toh jongle. Phapen in tia hung kijih ahin, hiche ahinlalna ipi ham um ham le, houbung lamkai ho ahile, mipi hon jong ihet thei ding tah, kahung vel taulou nahi henlang, tui hiche hi, ahung la ho, houbung lamkai ho, ahile la thei dinga lou pan ni la tu le sin ta kan ko ding. Tun aban chan uvin tin. Tua hi kin thempu phat hi ding tan, kin thempu tilkhouna le vangthumpehna, Area Pastor, Pastor Letkhulin in phat kilah ding tin, hiche toh kilhon chun insung mite hin lang koi koi a, thi thi ma, thi thi ma dinga maicham sempeh nom uva le, khanglai te hon maicham koi ni khat na doh uvin lang. Hichu hitin tun Area Pastor pan Pathen phattheiboh chang pumin phat kilah ding phat. Tuni nikho Pathen lungsetna ichang uvin, ichanu ngaitao teng le, houbung sunga dinga jong, simthei umtah, chanu theithem, king neina dinga, program got ho, insung mi langa kihoumatna, kihoutohna ho, boina umlouva, chai hita ti lhona, Pathen mina vangbohna tamtah chang dinga, lhadoh thei dinga, hitobang phat Pathen eipeh jeh uvin, amasapen in i Pau Pathen thangvahna kahin pe ahi. Abanin hitobanga tunia ichanu uvin Pathen min loupina dinga kichenna in phutdoh pa, Pathen jabolna, hitobang kichenna thenga, kichenna thei ding lunggel ngaitona neija, mi hijat in puikhom uva, keima tah jong chulai muna minister pang thei dinga kaum jin, ichanu jal in jong Pathen thangvah uvin, hitin ama chung le insung mite ho jouse le houbung mite ho jouse chunga kipa thu kahin sei masan ahi. Pathen thu inga chomcha thilbulna kasei masang le, hiche keima kin vangthu pehna ho kahin toh masangin, chomcha khat sei kate. Ken jong kana muda pen, ahilouleh kana vetset pen, pastor ho, ahilouleh Pathen lhacha hon kin atoh chai chai a, program kichai lou lai a dalha hi kana mu them behseh lou ahi. Phat chomcha houlimna, exhortation, ahilouleh tilkhouna thu chomcha kaga sei nom in. Amasan Bible chang mun ni in simdoh kate. Tunia ichanu nadei hen banner a itao in Bible chang in simdoh kating. Genesis bung 24 na chang 16 na. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin ajah a, Kanaonu, mihem asang asang som hingnun pangin lang, nachilhah ten jong namelmateu kelkot bulpi hin tou phauve, atiuve. Abanin Proverbs Thuchilbu bung 19 na chang 14 na. In le nei le gou hi pu le pa a kona kilason ahi. Numei chingtah jia kinei vang hi Pakai peh ahi. Isimdoh Pathen in athu tunin ichanu ding le ahung kikhom ho dingin athah in ilungthim uva phatthei bohna in eihoulimpi u hen lang. Chulai achunga khu dih le kilouvin chulai hin i akoi uvin. Hia chu chunga ilanga banner a kitah pa hi chu dais lam nagei teng le chu khu adih pen hung hi ding ahi. Nangai ni lhei nei them tia seilop thei aumin. Hia chu lamkhui teng le lhai nei them hi ding ahi. Thithem in hitobang kichenna thengtah kichenna ding lung agel hi kipa umtah ahi. Idam uva ahile, vannoi leiset, Pakai hung lou laija, kum tampi hung um nat lai le, khatvei teng le ichanu deitah tah ho lou, pasal toh kicheng lou ding hung um ding ahi. Tunin igamsung uva phagam tan. Ivet a ahile, tin, khantouna langa khangtou jongle, ijat umtah chu gancha toh kicheng lou um kit e. Hiche mai tuni kangaito teng ahile, tunin ichanu uvin Pathen in asei, Pathen in agot, ama dinga pasal, ama koma che thei ding, kinei thei dinga aum hi, thil giltah le thil loupi tah ahijeh in, avelin Pathen in thangvah uvin ahi. I Bible isim a ahile, Genesis hi phatah a isim a ahile, Pathen in thil jouse asem in. Eiho gam ho ahilouleh, ipi ham ti banga hi pasal in ajo le, numei in ajo thei ding tamtah Pathen in ape ahi. Hijeh in toh le tah asei bang uvin pasal ho leivui a kisem in, numei hi sagu a kisem ahi. Ivoh jongle khoh lou ding in asei. Thisan voh ding jong tha asei. Job tha kona voh ding. Hia hi, tunin ti hi, tua Bible chang isim lou banga hi, insung miten Rebekah alhah uva, chanu chapa le chapa sangsang hing dinga, hitabanga phattheibohna, ahilou le hiche symbolic language ti ding ham, hiche aman hi. Tunia ama jong phattheina tamtah ho. Tunia hung chengin jong phattheiboh ding u, chulanga insung danga nalut dinga hi chom jep jep hung um jongle. Tunia Pathen sunga, Pathen in amaho dinga kei eipeh ti hi lunglen tah naken a. Tunia phattheibohna dimset toh kilhonna nache a. Christian insung nom, hitenga le tua hi simdoh. Nei le gou, thil ho jouse pu pao kona ana lamson u tamtah um jongle, nang hi amaho dinga Pathen in tunia hi, hiche insunga dinga napeh ahi jeh in, hia chu nang, hitabang nasolpa Pathen, insung nangma hi thilpeh a Pathen in apeh insunga hi, Pathen in apeh mong mong ahi ti hi, nangin jong, hitabanga chu, miho tamtah in mit a amu uva, hiti ngai le, hitabanga chu, kineppi um nahi dan le, hiti le, nahina thil tamtah ho, Pathen loupina in hinkho naman dingin, Pathen in phattheina boh tan ti chomcha kaga sei ahi. Hiche ding phat achai ing kating, keima le tun, kikhem, ama vangthu pehna, taona ho hin nei jing kating, isei bang uvin, chu kanei chai teng le kei phat chu, hichan chu hung ding ahitan, tuni chu phat chu keima hin nei inge. Tuni a, chanu Tethem vangthu pehna dinga hung kalson ho jousen jong, Pakai lhacha ho jong tampi um uvin, ti ngai le, nu le pa sopi le nao jong tamtah i um uvin. Ibonchauvin imi lungset utin, lungthim in taopi utin, chanu vangboh utin, keima ogin in phattheibohna in sei inge. Chanu Tethem, twisea kona nang kijildohsah Pa Pathen chun, hichan nang puijin, phattheibohna tamtah toh kitho in, keng nei thei dingin nang koitan. Hiche na Pathen le, tunia hingjing Pathen, loupi pen Pathen hin, nakhut in aban thah chu natuh hen lang, nachunga nisa bangin amaivah chu vah jing hen lang, nachena nakeng neina hoa, phattheibohna minu hung pangin lang, naji ding le na insung mite, hiti le nacha nanao ho dinga, minu simthei umtah le, phattheibohna insunga gapolut dingin, hiche Pathen chun nangma phattheina boh hen lang, nalhonpi tahen. O loupi pen ka Pau Pathen, kakipah uve. Tunin chanu Tethem, keng nei thei dinga nangin tahsa le lhagaova naumpi a naven a, Pakai, nalungsetna longlouna nachan jeh in nangma min kahin thangvah nahi. Tunin kachanu Tethem hi, Rebecca insung miten phattheiboh uva asopi ho, nangin cha le nao Pakai adei jat ho hinsah in lang. Hiteng le Pakai, nangma lungsetna longlou chu ama chunga hin koi jin lang, aji tenga le nangin phattheina boh a cha le nao nei ho toh, hiteng le insung mite toh kitoh tah a Christian insung loupi tah asemdoh theina ding uvin, tunin navangbohna phattheibohna chu ama chunga koi dingin kataopi nahi. Tunin Pakai, Noah in maicham asem a, gimnamtui nakoma ahung lhun a, Pakai nangma nalunglhai a, vannoi pumpi phattheibohna nachansah a, Noah insung phattheibohna nachansah bangin tunin jong, kamcheng le lungthim in, Pakai tuni hin nakom maicham kasem uvin, sopi u le nao ho le insung miten jong maicham sum le pai ahin koi uvin, hiche jouse jong nangma khut thenga lhandoh toh thum in, kachanu vangboh teitei dingin eihuhhing uva, ka Pakai u Nazareth Jesu Christa mina vang kathumpi ahi. Amen. Kipah e, kipah e, chan chu tante. Ama chunga Pakai min in kipa thu iphong uvin, tun aban ancha kibol utin, insung mite langa pali in, Pastor pa, kin kho a neina potdoh ding jeh chun ama phat chai chai le phat nin pin ti jin, ama phat nin pi pen ka. kate. Masang mipi ho jouse, ka ja nau le, ka ngailut nau salam kahin pe e. Pastor pa hin chaichan itopi thei u le, ipa um het te hi, nei ban la. Man ang sen su tan, mun nau di chun. Mipi ho jousen hetthem u ngai tai. Jongle, ma pot ngai tai di chun, insung mite in, tuni nikho a, tabang a, thithem phatna, maicham, Pathen koma phattheibohna le taopehna hi man nau. I, tia chu u hoi ding, mu thei hoi jong hilou. Hitabang vangboh kachan nau jal in, insung mite hon, Pastor pa kong khat sepi ing katin, chuchu, thithem nu, kei ban ban mu louvin, thithem nu joh, thakhat khat a thu ahin na, ahin nu joh in, Pastor pa kong sepi la kipa inte. Abana, mi to yo sin ngai thim din lang, ka din vang la in. Ajo lang le bol thei nan tin lang le, ajo lang le su la chu chu hung tin. Tuni nikho a, hitabang, insunga chanu lhah theina, kipa golnop, ti mai tau hite. I um the, i ho jouse chunga Pakai minin avel vel in kipa thu kahin seiyin, themcha khat kahin chen khosa dingin, kei kahin kua hi kipana hi kamu na hi lhom behseh. Hijeh chun tuni nikho a hi, kakipa nikho ahi ti dan a hi, phatechan kanei sun hung kisem le kati le, kasangkhol kamis ahoi penpen kakikoi hi kahol mo nai le, kana loi tai. Hijeh chun nidang kakivon ngai mama kakivon. Hijeh chun, nang si, leo chun, tia, ti mai thei ahi. Nang le, kivon hoi ding chu kanei mama nge la kavon khat chu umlou hi. Thei hoi tai. Chuti hin, tuni nikho a thithem, dan thenga, kineina hin nei ding chungchang ahin, kahinkho, ka insung uva ding ahi. Kavetna hi, abul hi kakhutna hi. Tuni hin kavel doh khat aum e. Kanu jong aum tapon. Chule kapa jong aum tapon. Ahivangin, hiche hung kondoh nau, kahung kondoh nau hi, kagel a, Pathen chunga kakipah. Hiche a chu tuni nia tahsa le lhagao hen lang hijongle, tahsa dinga kapu, kahung kondoh na pau. Ama jal a hi hitabang, kipa nikho hi kamu ahi a chu. Hinkho a dinga, mihem khat hinkho a dinga chu, genthei ito ni hen lang, kipana golnop ito ni jongle, ipute number one ahi ti hi, tuchung, hiche kin kanei na dinga hin kagel. Hiche a chu kapu hi, khoh tah tah ti ahin, ama sopinu hi keinu ahin, keinu chate ni chu kei le thithem pa hi kahi hon. Ahile hiche a chu, kapu pa hi, napute hon, natute hon, imacha, nangho maipahna thei kabol lou jong tuni chan a um nailou. A chu nahung, nathisan u tao hitin. Nangho jal a, hitabang kipana kabol u hi. Tuni nikho a hi kapute kasuhmaipah nau ahi. Hiche tilou hi adang kamu kit dia, kamu kit lou dia kahepoi na. Hiche a chu kapu hin, mipi a, anga hin dinpi u hen lang. Kapu hi insung mite, kei le ka insung mite in, pon khat sepi vai le nati chu kan pon lo no le. Pute phatna jong chu aman ahin bol tho le ahi na. Jong le pastor pa, ibol doh toh kilhon in aman chu bol doh kit ding kati. Insung be pa. Nung se tu la kipa mun te. Thilpha ana lou chu kipapi lheh jing uvin, tun EYD te vahchoi lasa dingin toh thilpha pi nom nei vang nan kipi nin te mo phan pi ute. Amasapen pen in hitabang hun pha, phat pha, damna pha eipeuva, i Pau Pathen thangvahna ipe masapen ding ahi. Tuni nikho hi mi tamtah dinga hi, ahung khom ho chenga dinga hi kipana hiding jong katahsan e. Ahinla, CTJT Youth Department a dinga vang hi tohkhompi khat hi kinei nom dohna ding ahi. Anailam beh le pha ding ahin. Gamlha thima hi jinei doh ding kinei ding ahi ti kikhen hin. Kangaito uva le, alam khat in jong kakipoh uvin, lam khat in jong kalung ahem mama jingin, thomhao kisa uvin. Ipi hijongle, ima jouse eipui Pau Pathen thilgon ahin, nungah le nithem hi Youth Department te in, tuni chanin, ama chungin imacha thilpha kabolpeh jou pouvin, aman vang athei topsuh in Youth Department te kahin tou machana ding hi, napha athei topsuh in atong jing ama chunga kipa thu sei, kahin sei kit uve. Chule ama jong akingneina hin Youth Department te hon thilpha tuni nikho hin achai ahitan, bol dinga kilom tamtah aumin, alen aneo kakipanau hi vetsahna ahi. Ahinla, isei ma bangin hin thilpha ti ding le hin sum le pai apoimo jiji in, kathei khamkham uva, kajo khamkham uva kahin bol u hi, aman jong eilunglhaipi diu hintin, Youth Secretary pan hin chu chu, ani chun chai jing u. Hin choi intin hiche hi, keihon kadeisah nau hin pe kit ning katin. Tunia kahin peh u hiche thingkong hi, ipi jeh a meaning khat um ahi. Keima tah in kagal a hiche hi, keima tah in hiche hi kahin jihsah ahi, hin sim ding katin, Secretary pa jong hin sei talouvin. Presented to Miss Saineithem by TJT Youth Department on 10th September 2021. Hiche hi kavet uva le bazar sunga dinga ahoi penpen le kilom thei penpen a kahin bol u ahi chu, ama hi kinei ahin, chanu chapa anei ding le hiche sunga ahin sil ding hi kakinepna jal uva kahin bol u ahin, hiche kipah tah in sanpeh dingin kahin kou u ahi. Ani channa hung lhung katin. Ani channa dinga hi, hile kei hi Youth Department Chairman kahung hi nei ning kuma ahung kipan in. Hiche a kin burden lentah kanei ji diam tile Youth Department ho hi. Ahitah le Youth Department hi akhantou theina ding hi Holy Marriage hitabang hi igamsung le inamsung uva ding hin kisuh popular mama le ti hi kalunggel ahin. Ahinla hiche houbung sunga dingin deisahna tabang ding hin kum 10 vel houbung a um a pat in ani cheichanna nungah Lhainithem chunga um in. Hilan challenge kahin bol in keima tah in Youth Department Chairman Pathen deisah le mipi ho deisahna kachanna chunga hin time khat sunga hin, time sunga hin koi tabang numei pasal kathei poi, Holy Marriage hitabang hi hin neidoh thei ama le kakipana jal a sum hen lang, ipi jongle kathei topsuh a kapan lah thei kham a kahin pan ding ti hi kalunggel hi toh kilhon in tunin kho hin sum a pe ding kati ahile sum le pai ho hi nikhat kal kah a mang jing thei ahi jeh hin kangaito kit ahile asum a sang hin amang mo dingin bel khat hi pe nge tia hi kei kahung kigotna ahin, hiche bel hi kahin pe ding hin tin, aman jong hiche amu laiseh ahi, Kaojamkho, Khanglai Chairman hi laiya, marriage hitabang kin na kanei tohna hi eikithu, eikipapina jal a eibolpeh ati ding, hiche ana lhandoh lou dingin, hiche hi aman jong ana kiching jing dinga keima personal a kahin pe ding hin tin, hiche jong in sanpeh u le kipa um inte. Mimal a kahin bol thei sun hin tin, adungjanna dinga chu aphat hung hitan, Youth Department ho jouse, nabonchauvin najilna apong ho jouse hung dingdoh soh kei uvin lang, loinu lhahna vahchoi la khat eina present diu, hichu keiho kaphat nau, kahun keiho tuni kahin lah nau achaina hung ding ahitai. Najilna apong jouse nabonchauvin hung ding tauvin. Ka phat ho hichan chu tante, bol kit ma le kingaidam u hite. Khanglai ten ma chu na ngai tai sa tiuvin. Agolnu lhahna, ma chu na ngai tai sa ti jal in, khanglai te chunga kipa thu phong uvin, chule. Ajouva, apalin pa sei chu kapuna kei ahi. Tukal, sangkhom min phatah tah a koi le phatah tah a ni koi. Tukal hi ta, kei la church committee kikihou din, athah bia hoi tah khat i thah khui pi ni. Tuna balin cha lou hitin. Tua hi short speech akitin. Short speech hi short tah tah sei ding hi poi, chomcha cha sei ding hi kinom in thei hi. Tua hi thuseina lang lut ding ta jin. Pute in an pat ding tin. Pute hi thusei sot jong behseh poi, kipa umin. Pute langa hi mi tampi, pute angailu tampi, quota ni le le ni piu tin. Mi ni chan in sei thei tin, tuin pute langa sei dinga kilom hin phat, hin kilah te, kipa inte. Oh, kipa umin tuni, Vannoi leiset boina le, hahsatna ahilou le, lungdon tia, kaman lang jong le. TNT, TCHR, Church muna. Ka tunu, Pathen in. Pathen thilsem khat suhlet dinga hinkho damna nei thei a, kila hung pen pen jong. Thalhom tah in thei dingin. Pathen mi lungsetna kidang in hijeh chun bonchauva Pathen tua chai diu kinem katahsan e. Pathen loupina chang hen lang. Chule, hiche lai thu muna ding hi, Thathang ahin tua, hiche lai topa hi aman, alo ding ahin, ahijongle aman. Lunggel dan hen lang ipi jongle, kei toh thakhat ahi. Ajeh chu kei jong, Pathen jong hi kamu le, jini kitoh jong dan ahi. 2015 16 ti vel a chu hung kahi nalai in, hiche lai chu ama neo nalai ahin, ahung letdoh le service atoh pai le. Regular a kimuto theilou, hitobang khat chu ahi. Hia chu achanchin jong hi, kei sanga hi, Pa Pakang jong ding lou, pa ho chun ahetthem diu ahi. Kei le Thathang hi achanchin hi mun chom chom a um kahi chun, kahethem pouve. Ahijongle ama chanchin sei ding chu kipon, thilum dan khat chu. Kahin sei in tin. Pathen lungsetna aman hichan gei dinmun ahin toh hi. Houbung sung hen lang, lhang sung hen lang, kho sung hijongle. Lesson khat ahi. Apa hi ama, ana mang tapon. Gentheina a hung kal chu a u te, nao te ho toh, anu toh. Apa len te ho, nu len te ho toh hin ahin bol a, hinkho ahin man u ahi. Genthei kiti vang a hi, kitahna khat nei chu, Pathen phatthei boh ti jong hi lesson dan in aum tai. Hia hi, kitilkhou neo hin tin, Pathen phatthei boh chan ho hi, neo neo a hung kigong a hung len doh ahi. Hiche tilou a chu, vangphat hen lang, ipi toh ipi jongle. Phut tah vang kinei lou ahi. Athem them a hung kikhol a. Hung len, hung len a ichan uva ive. Hijeh chun thithem tung hin kakipan chule anu le apa hin, apa len le anu len ahin, chule a u te ho ahin. Hitobang nikho hi, koi jousen amu lou ahi. Alhangpi khat a sei dinga chu 2021 20 hi. Government a kona hitobang dinmun jong um theilou ding dinmun ana hi, ahinla. Hiti ho jouse ti hun galkai jong tunin tobang phat pha. Ama konin in sim, in mu uvin, in mu nau chu ajeh chu neo neo kahin sei tan. Hiche bana chun kasei nom chu, ngailut thilpeh ahilou le lungset thilpeh hi kanei jou pon. Tua hi nang hi keng nei u nai tan. Ngailut thilpeh le lungset thilpeh nanu le napa, ahilou le napa len le nanu len in, na u te hon napeh u chu, na hinkho ding man dam sunga dinga service natoh doh pi pau chu, leiset mihing a hina dinga chu hiche khel chu umlou ahitai. Hichun adang ho hin tampi kisei jongle, keiho a kona kapeh ding hi imacha umpon. Ahilou le, keiho a kona napohdoh ding hi imacha umpon. Ahinla napohdoh ding hi Pathen phattheibohna chana, Na keng neina cha le nao tampi na nei a, damtheina na nei a, Christa toh kimat dinga hinkho na nei ding ti hi ka vailhahna ahi. Hiti ahi chun, na keng neina jong chu, na tehpu ahilou le, na tehpi, na u na nao, na sopi, itobang condition a um ham ti chu hapta khat, hapta ni ahilou le hapta ni jeh uva nan het be ding ahi. Hiche masang sea chu na loi pari bou hi nangman condition chu na het mai thei ahi. Adang hi na het lou ding ahi. Hiti ho jouse chu hoiya kona ipi tin najil ham ti chu ani u pampa kisei jong na baihat ding kagingcha. Ajeh chu thil umdan hi kum ni ham kum khat masang pat a hi na plan ana hitai. Hitobang dinmun hi tu, katoh dam, katoh lou dam ti hi lunggim tah a Pathen a nana kou kou ahilou le, nana tao taona chu Pathen in ahin gon ahi. Ajeh chu tuni kin hi van tu cha kigo ngai pon. Boina toh ijat ham khat nan sukha uva Pathen in ikah uva hi chamna le lungmon ahilou le, khat dammo veisena kona hin vel uva hung val kai hi. Hiche na chunga chu na pute ho hi houlim them lou kahi pon. Na vangneina chunga chu kapeh diu chu chanu chapa damtheina. Hiche khel hi mihem a dingin akisei thei pon. Hiche chun hiche ho hung kondoh na ding ho chu, keiman kasei sese hi ahipon. Nangni jong nahol ding ahi, Pathen lungdei chu itoh lou teng le, ihi teng le, mi a ding vang ipi henlang, phattheibohna chu kamchang tampi lha lou jongle, Pathen lungdei chu ihilou teng le, kitol mang thei ti jong nasuhmil lou ding ahi. Hiti ahi chun, ngailut thilpeh henlang, kipa thilpeh henlang ipi jongle, kei vang chun, tulai hi kaboi a, nangai ti masang kakivon thei pon jeh chun Thathang, kapu Thathang in, thilpeh neo khat kanei nom e tin. Ama lang sei nom le lang sei in tin. Langkhat a sei dinga chu, hiva kan sei panga chu, Pa Pakang, keini sanga hi aman chanchin ahet ding chun ama jong chun, athusim aseidoh nom ding katahsan ahi chun ama jong chu keiho kah ding chun phat hung kipe un tin. Mipi hon ana ngah lou lou, phat sot lou hela chu, asot nati lou hela chu, nunga them thei padi a chu kan kon in tin, hichun Thathang in, hithem, itunu chunga chun thilpha bol ding khat chu, nan kibol ding in tin, phat chomkhat kan lou da sei khel un tin, sei val un tin, alung kah ta jong le mipi le lamkai a kona ngaidam kan thum in, keiman kan lou na chu chan chu in tin, tun Thathang a phat chun kibol phante. Thilpeh, choh pa ding kati le lampi go, kahung tou a chu go joh lai tah ahi jeh chun ima kan bol thei in asum in hin peh tong ding tam hi tong le, thim hung sang. Amen. Hemi thim ngailut na jal a, akim nei nei pu ama, angailu mipi hi a, hung kikhop thei jeh in kakipah behseh in, kakipah behseh in, mipi ho jouse masang kibai bol in kati. Hemi thim hi, api amin lonu hi Namphuthei. Helou tamtah na viu katahsan in, hiche lhana thiam lusa sivang in ahet soh kei in kalungchai. Ama le kei kikah a hi pasal nu umlou ahi. Kei hi asang pumna kahi. Ahi, hiche chu, hiche lang chu, hiche tan tin. Hemi thim hi api umdan le apa umdan neo khat katahlang nom in, ahelou jong um kha ding diu in. Api hi, aji nei ahi Presbyterian ni, aka ana sang alai hon, Christian a ana lut nailou ahi. Ahi, apu ding hin, Mangdinpa ho loi hin an nei chan le, Presbyterian ni hin, tuan che bom bom le, tute ngailutna jal in anu hi, api hi asol thei tauve. Hichea thu ama hi thisan a na um sa sa. 49 hi ama hi, Vumi, Tengnoupal District a, Vumi kho a kona, Tuibong a Chungsei nu le pa, Christian sa a hung cheng lut. Amani lamkaina chun, Talhai le Thilpi toh, kanu Hatdong, kanu Len toh, Upa Onpau, Umu toh. Amaho nga hin, Chungsei pa in ahin, potona ana kilet uvin, ana kikhom uvin, phat jouse chu Chungsei pa in ana lu uvin. Hiti chun ahung kikhom uvin ahile, ajo jona in, kum ji kum a hung kikhom uvin, phat uvin, houin hi chu tebet te khat hi ana kisah uvin. Tua chu hung kei u le, houbung khat chu hung kitung doh ta. 58 hin, kei le Jangho hi 54 in Christian in kamin hon kan kilu na. Keini hi amaho sanga nukhah kahi. 58 hin, lockdown a hung ding phat a hung kisa doh. Hiche chun amaho hi a delay ahitai. Ahile, kasei nom pen tah chu. Lockdown a Union Hansen lah a, missionary natong lah a, Thainei Thilpi hi ajao le ti hi, mipi in het nom a, kaphondoh nom ahi. Nu le pa te ho deisahna le, Pathen deisahna jal a kinei ding ahitai in, napu keiman, vangphatna le, cha le nao ho hi vangphatna kapeh thei nahipoi. Amavang ken kadeisah pina chu Pathen in, chanu chapa nasa hen lang, inchen lou chen phattheina boh hen lang, na insunga, na damsung in chamna leng ding hen lang, sum le pai naboh hen. Hi, mipi le Pathen le nangma masanga kaphonlhah. Hiche hi nang dinga kadeisahpi chang hi chang hi. Pathen in napeh dinga kataona ahi. Kasei thei chan hi chan chu hi hen lang. Adang kasei thei lou ma jong le, mi lhasam a pi ta hi hin. Kanunga hung kilamdoh chang kahin seidoh thei ahi. Kagel chang sei hung kadei vang kaseidoh thei pon. Chule kahin dan hi ahile, mipi hon mi het lou diu ahi. Midang lai kahin dan toh kibang talou tah ahi. Alen alen kai tan, nangho hi hou khamsah lou mi hiu kai tan. Chule chu, tuna, tuna thusei a ding ho, thusei ho chu ken nei kham kasah lou. Hia hi, keima a thei ding le, mipi a thei ding a, thei thei ma ding a kadeisah chang kaphonlhah chu, Pathen in lung boh hen lang, a insung phatthei boh hen lang, aloipa toh, akumkho in damna pe hen lang, hihen ti hi kasei thei hen, sei thei lou lou ti, Pathen min in kingaidam u hite. Pi te ho jong chun, keiho jong phat kaman teitei diu ahi ti jin. Amaho jong ngailut jal a hung kalsong jingin, pi te langa koi ham phat mang thei ding khat, phat hin peng katin, aban chu, aban in chang kit ute. Amasapen in tabang phat pha eipeuva, Pathen in aloupina ding. Conduct pang chunga kipah lheh jeng in. Visit pana lang tu thei nai, ahivangin kagel a kahile tuchung in, thilthem dinga hi api te kahi ta. Chuho insung hi, numei lah hin, numei sese hi mi gup kahi. Thilthem pi hi ana tah pen ahi. Abana hi, ka u ahin, abana anoiya kit ahile, ana um kit tapon. Mi ni ni, mi dalha jong le. Thilthem dinga kasei lou nom chu. Api te hi kamu uvin, api ama pi in tahi jong le. Di la kun, di kalam nalai ve ti chu. Aman jong, di ni het ti chu han lang. Chule, kei jong, api te ho, tunin hi aram chang sei hin, sum themkhat khat kan dong ko ho hin. Kipa thu, thilpeh, peh lou ding chu kanom pou, hijeh chun, Ahung lou ho hin kei in ngansi kit. A kei thusei thei lou pen tah hi kei in ngansi kit nai ve. Kei kahung doh ahin. Tuin, thi thi min dong se din tin. A kineina a, ta a jo a pun, a pun a sei ma banga. A kineina a dong se din tin u le nao lung a tu a. Pathen in phatthei aboh theina ding. Thi thi min bel khat kan pohpi uvin hiche chu api in hin choi in tin hiche chu hin pe heng heng phat jong asot tah in phat jong kisei sa lou kan tin hiche chu hi kan tin. Ka pi tabang in phat ti ti jing ka ti sing. Adang hoi hoi ta in thei di van kipi pi jing ka ti a. Ei baba sung ta chu nunga ding chu kan ve na hile. Achaina phat kihonna kichaina ahitai. Adang kipi ta lou ding tin. Lungmoi sa lou ding tin. Tuin Mongmong langa, Mongmong area langa insung mite hon phat chomcha kaman u ti jin phat pe nge. Masapen in, Pathen in damna eipeh uva, tuna hitabang program loupi tah mang thei a eidih uvin, Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Dih dih a, nai a gamla hung kalsong chanu, Pathen ngailou hung jouse, Mongmong area insung mite thalheng in ngailutna kajal salam kahin pe uve. Abanin tuchung kikou dan hi themkhat kasei nom e. Tuchung kah jong chu atam talou maithei ahi. Kah jong chu atam lou maithei in tin jongle, Mongmong area insung mite hon khatchan kamu lou ahi. Ahin houbung min khat ahin pe ding. Adan tah a chu houbung min a kipe chu houbung lamkai khat nama che le kichai le tai. Ahijongle insung kakihou khom le, Manglun kom chun houbung a ding khat aga pe ding. Manglun in Pathen chun ahin pe son kit in. Semlhun in kou khom uvin, kakihou khom uvin. Koi khat chun, min kou bang kou lou iti che diu ham. Kou khom bang sa lou ti jong chu aum e. Ahijongle, amahon kou lou le, kou hih jongle, phaten cheu te. Houbung seh seh in kah khat amu chu. Insung mite khatcha kamu lou ahi. Kei gel dan a chu, mi jouse chu kah khat jongle poi. Thangkholal chu chapang jongle, khosunga haosa ahin, na. Kei dinga kachapa ahitan. Thangkholal min chun kah khat ngan lam, nute pate jouse nang mopoh ahi, hin tile kati ahi. Chong chu aumpoi. Hijongle, bolkhel lam le bolkha um poi le ham. Ti dan a chu. Chuchunga bolkhel hi phat kit le. Phatah a bolna diuva kahin seidoh ahi bouve, insung ina na. Hia chu, hiti jongle, kah khat cha hung hi jongle, khat in kakihou khom uve. Manglun in Bolero ahin tohdoh in, gari ahin tohdoh in. Denkholal in car ahin tohdoh in. Gari ni dimset na kahung kitol kit in chu. Kah mu vang vang le mu na. Tata kahung mu. Kah mu lou a jong, Bolero khat le car khat a kahung chu. Chu, insung mite ho ngailut jeh a chu, kah mu le mu lou na chai poi, khankho a chu kahung ahi ti chu kaga seidoh nom in, keiho insung thu themcha khat, themcha khat kasei in. Seinom atam a tam ahivang a, vaihom pan seisot lou ve, kiphat lam na kiding. Keiho insung ga kichom ling ve tin, keiho Tilthang te hi hilai a cheng hi, koima chan mun se le mun khe lou piu. Na, Songjang te le mun khe lou. Mi tamtah in, khum si sun le wa chu tel si mo sa chu. Mi ho ti la ko ken jong tel si mo ko le ko. Na pa Tilthang na, tel si mo ko chu. Tel si mo pa ko ka ti hi le ba na. A chen na mun hi. Na le. Ai le, hung kisei le, u he nu. Ka naopa u, ana hi kha in na, Tilthang. Chun, tunia Thetheng apa umlou chungin jong, kahung uvin gari in kahung kitol uvin, ken jong houlimna kana nei in, insung thalheng chun. Tunia ve ni in, Thetheng ni tabang, houdan theng a nei na nei a. Houlim thei a kom kit hi, Ama jong ka pachan, Pathen jong ka thangvah in ahi. Tunin, kini u le chu thil lentah, thil thupi tah peh thei ding ahin chan mo hi. Jongle imacha, kihon peh jong nei pon, ajole thil peh khat chu kan nei diu ahin. Ka ga sei nom khat chu, ipu ipa ten, numei le val te lhah lhah na tin. Tulai in iti kisei tam ti le, leiset a kile bul tan. Pasal le val te lhah lhah ne. Ajeh um so o ti hi. Na. Numei hi, alhun lhun na, lhun na te chon chon a chon hin. Tua thei thei hi. Alhunna mun kisel ding, mihem ho ana kisel ding, neh le chah kisel ding. Ima jouse. Anu le si ni chen ding ho ahi tabang a, ama hi. Ima jouse kisel ding ta. Na. Ahin, pasal le val te lhah lhah na ti, ipi a sei hon ti le. Pasal ho hi koima thunei lou la, aji thu thu a. Kun le le atam dia hi. Pasal le val te lhah lhah na kiti ta. Hiche bang chu, eiho sung lang ten i dei pouve. Na, ta ve. Numei le val te chu alhah lhah na hi le hi. Nalhunna a, nanu napa hung kisel ding ahi. Nalupna tohna kisel ding, naneh nachah kisel ding. Ima jouse kisel ding tua hi. Training, special training nakipat be tai. Jinga pat ahi. Hichun chingthei tah a, hitin insung nomtah semdoh dingin. Mongbung langa insung mite ho semdoh ding sahna kahin pe uvin ahi. Tamtah kasei nom in, phat akinoh jeh in, tuni hin kalah uva, nute ni hung ja ding. Ngai lou hile nem nei hin. Nangni hung doh masa un lang, thilpeh diu chu. Nangni in hin pe hon lang tin le. Lhonpi ho jouse hung diu. Lim be kikahpi lou le, gam hi chana tu ma. Na. Gari thao tamtah kili ba. Na. Gari pi lou le, lim kilahpi te hung. Nanga me te, ate nanga chu. Nute ni in. Hiche le wan mun nang ta chu, Mongbung langa insung mite thalanga thil ahin pe hon ding, chutah le, lim nge kahpi diu ahi. Asang lom, asang lom, asang lom, asang lom. Sen ti tan tin, sei tu sei ba, sei tin, tenga lom te.